Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд профессор Хуыгаты Ильяйы юбилейон изӕр. Ардӕм ӕрбацыдысты ахуыргонды хӕлӕрттӕ, йе ввахс адӕм, университеты къухдариуӕгад ӕмӕ йӕ ахуыргӕнджытӕ. Юбиляр кӕд кардзыд у, уӕддӕр уӕнгрог ӕмӕ абон дӕр кусы ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн рӕдауӕй амоны йӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ царды фӕлтӕрддзинад. Хуыгаты Илья кадджынӕй, цытджын ӕгъдауӕй йӕ цӕрӕнбонты арвыста уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны. Абон дӕр кусы, куыстхъом адӕймаг у, никуы никӕй зӕрдӕйы бахудтис, куыд йе мкусджытӕ, афтӕ йе студенттӕй дӕр. Университеты коллектив ӕмӕ йӕхи номӕй юбилярӕн арфӕ ракодта ректор Тедеты Вадим ӕмӕ банысан кодта, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны коллектив сӕрыстыр кӕй сты, ахӕм кадджын адӕймӕгтӕ сӕм кӕй кусы, уымӕй. Куыд адӕймаг, афтӕ Илья у хъарм адӕймаг. Ӕз никуы хъуыды кӕнын мӕ искӕмӕ, ӕз дзырдта тызмӕгӕй. Ӕз махмӕ стыр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр къухыркъордӕй нӕм кусыст хӕлгомагӕн, хӕлгомагӕн баембӕлдӕуын дӕр мӕн дӕр хабӕрттӕ дӕр. Чи кӕимӕ дӕр нӕ зонӕм, афтӕ дарддӕр мӕ ӕз нӕ хъуыды кӕнын, искуы мӕм исчи базырдта мӕнӕ Ильяуш адӕймагимӕ нӕ зоны, Ильяуш адӕймагмӕ фӕхъӕл ис. Уымӕн дӕр ис стыр нысаниуӕг. Мӕн бафӕнды зӕгъын ӕви мӕнӕ Шарммӕ Ильяйы хуызӕттӕ кусынц нӕ университеты, махӕн тас ницӕмӕй у. Хуыгаты Ильяйы цард ӕмӕ архайды тыххӕй лӕмбынӕг ӕрдзырдта профессор ӕмӕ йӕ ӕввахс хӕлар Плиты Гацыр. Зӕгъгӕ, ахӕм адӕймӕгтӕ нӕ алыварс фылдӕр куы уаид, уӕд цӕрын уаид ӕнцондӕр. Абон кӕй зӕгъын хъӕуы, Ильяйы тыххӕй мӕнӕн зын дзурӕн дӕр у, ӕнцон дзурӕн дӕр мын у. Ӕнцон мӕн уый тыххӕй у, мӕ Ильяйы зонын 68 азы. Уырыссагау дӕр ӕй зӕгъон, 68 лет. Мӕ уыдон бонтӕ не сты, нӕдӕр мӕйтӕ сты, уыдон сты афӕдзтӕ. Мӕхи ауадзы, фӕндзай ӕхсӕзӕм азы фыццӕгӕм курсмӕ ӕрбацыди, мӕхи адӕй абонмӕ стӕм иумӕ. Нӕ куыст дӕр, нӕ цард дӕр, нӕ фӕндӕгтӕ дӕр, нӕ къӕбӕрхӕрд дӕр. Сӕ иумӕ бирӕ азты куыст ӕрымысыд профессор Хъазиты Мелитон дӕр ӕмӕ юбилярӕн загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ бирӕ азты цӕрӕнбонты фӕндиӕгтӕ. Ныртӕккӕ цы бирӕ адӕмимӕ, цы зонадон кусджытимӕ, цы лектортимӕ кусы, уыдон иуылдӕр уыдысты йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Мӕ цӕмӕй ахӕм ахуыргӕнинӕгтӕ схъомыл кӕнай, ӕмӕ демӕ кусой, дӕ хъуыддӕгтӕ дын ноджы дарддӕр кӕной ӕмӕ дӕ дӕлӕмӕ ма уадзой, фӕлӕ дын дӕ кад бӕрзонддӕр исой, уымӕн иумӕ дыууӕ ныхасы фаг не сты, уымӕн бирӕ дзурын хъӕуы, уымӕн бирӕ аразын хъӕуы, бирӕ архайын хъӕуы. Мӕ Хуыгаты Илья у ахӕм лӕг, у ахӕм ахуыргӕнӕг. Хуыгаты Ильяйӕн йе студенттӕ арфӕ кодтой зарджытӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕй. Плиты Сергойы фыст ныхӕстӕ Илья Арсены фыртӕн. Университеты ахуыргӕнӕг ӕрвылаз дӕр хорз студентты ӕрбацыдмӕ куыд фенхъӕлмӕ кӕсы, афтӕ студент дӕр йӕ мидхъуыдыты фӕбӕллы хорз ӕмӕ зӕрдӕхӕлар ахуыргӕнӕгыл фембӕлынмӕ. Илья Арсены фырт у нӕ кафедрӕгӕс, ӕмӕ дзы нӕ факультеты студенттӕ сты ӕгӕрон райгонд. Алкӕцы студент дӕр йӕ царды кӕронмӕ ӕнӕмӕнг бахъуыды кӕны ӕмӕ йӕ зӕрдыл фӕдары йӕ ахуыргӕнджыты. Илья Арсены фырт алы уавӕрты дӕр у студентты ӕмбары, иунӕг тызмӕг дзырд дӕр никуы фехъуыстон. У хӕларзӕрдӕ, зондамонӕг ӕмӕ уарзон ахуыргӕнӕг. Кӕддӕриддӕр ис нӕ фарсмӕ. Факультеты студентты номӕй йын зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕнӕм. Ноджыдӕр ын бантысӕд университеты кусгӕ цалдӕр юбилейы банысан кӕнын. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты Хуыгаты Илья кусы 67 азы ӕмӕ аккаг бынат ахсы ирон интеллигенцийы минӕвӕртты хсӕн. Мах дӕр Илья Арсентийы фыртӕн зӕгъӕм ӕнӕниздзинад ӕмӕ бирӕ азты цӕрӕнбон, цӕмӕй нырӕй фӕстӕмӕ дӕр уӕнгты рогӕй цы лӕггад кӕна йӕ уарзон университет ӕмӕ ирон фӕсивӕдӕн. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон.